Verimli günler. Gelin bugün nasıl mutlu olabiliriz bunun üstüne konuşalım. Mutlu olmak üstüne düşündükçe pek çok farklı sonuçlara vardım. Ancak bir sonuca varmasam da sürekli nasıl mutlu olabilirim diye düşünüyordum. Zaman dahilinde düşündükçe ve bir sonuca vardıkça fark ettim ki mutluluğu kendimizden uzaklaştırdığımız ve birer ideaya dönüştürdüğümüz müddetçe kendimizi o kadar mutsuz kılıyoruz. Bu ne demek oluyor? Tıpkı diğer insani duygular gibi mutluluk da İnsan dahilinde ve insanın anlamlandırdığı sonuçlar dahilinde gerçekleşir. Yani insan mutlu olur ve insanda gerçekleşen bir oluşumdur. Sonu belli olan bir mücadele olan hayatta bazı şeylerin gösterişli girişleri olmasına gerek yok. İnsani duygular, insani isimler, insanların isimler koyduğu ruhsal durumlar, insanların var ettiği şeylerse istersek biz de mutlu olabiliriz veya hüzünlü oluruz. Sartre bu konu üstüne der ki insan özgürlüğüne mahkumdur. Hüzün, öfke, inanç hepsi insanın var ettiği ve insanın tercih ettiği birer histir. Birer coşkulu ruh halidir. Ama bu o kadar basit bir şey değil. Bunun farkına varmak zor olan. Zamanla düşünüyordum ki insan nasıl mutlu olabilir ki? Mutluluk nasıl gerçekleşebilir ki? İşte burada yaptığım şey tam olarak mutluluğu birer ideaya çevirmek. Halbuki ben varsam mutlu olabilirim, ben varsam hüzünlü olabilirim, ben varsam öfkeli olabilirim. Burada mutluluk üstüne fazla düşünmeye başlıyoruz ve temin Sartre'dan örnek verdiğim gibi fazla düşünmeye başlayınca işin içine felsefe de giriyor. Çünkü felsefe bilimi sorular soran ve sorularla ilerleyen bir bilimdir. Dolayısıyla her kavramı ve her kelimeyi sorgulamaya başlar ve yığılan kümülatif sorular sormaya başlar. Hatta düşünme üstüne, bilgiyi bilme üstüne fikirler üretmeye başlar. Sorular sormaya başlar. Ve aslında cevaptan çok sorularla ilerlediği için her zaman daha mükemmel bir soru sorulur ve her zaman daha iyi bir tartışma yapılır. Ancak cevaplarla ilgilenmez felsefe. Felsefe tarihi boyunca ele alınan sınırsız konulardan biri de mutlu olmaktır. Bazı filozoflar der ki mutluluk toplumun yararına olan şeydir ve bu nihai mutluluktur. Bazıları mutluluğun aşk olduğunu söyler ki ben hiç öyle düşünmüyorum. Vesaire vesaire. Ancak ben bu video dahilinde sistematik bir incelemeden ziyade kendi deneyimlerimden yola çıkarak demin söz ettiğim gibi mutluluk üstüne olan düşüncelerimi ve deneyimlerimden yola çıkarak bu videoyu tamama erdirmek istiyorum. Felsefeden ilerleyelim. Önceden daha çok okuduğum antik felsefe, modern felsefe bir yana bu dönemde ele aldığım kavramlara, üzerine düşündüğüm kavramlara gittikçe güvenimi yitirmeye başladım. Çünkü sorguluyorum. Bu en temel kavramlar olabilir. Örneğin inanç, inanma, toplumsal görüş, common sense gibi değişik kavramlar örnek gösterebilirim. Ancak bir yazarın dediği gibi yazmak için ilk önce yaşamak lazım. Ben çok az bir hayat tecrübesiyle çok derin konularda düşünceler üretmeye çalışıyordum. Ve odamda oturduğum yerde ya bir insan nasıl mutlu olabilir diye düşünüp duruyordum. Geçen onca zamanın ardından hayatın biraz da akışının getirisine bırakılması gerektiği fikrine vardım. Çünkü düşünmek mutlu etmiyor. Ve bu gerçekten de öyle. Çünkü felsefenin konumu üstüne de bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama burada kısaca söz etmek gerekirse. Felsefe ilk başta Sokrates'in at sineği gibi insanlara yapışıp onları bildiklerini sandığı kavramları ve düşünceleri aslında bilmediklerini göstermesiyle başladı. Ve o zaman felsefenin konumu akademi değil, pazar yeriydi. Agora'ydı. Yunan'daki pazar yerine agora denir. Ancak felsefe gittikçe aristokratik bir hal almaya başladı ve zenginlerin kendi aralarında sanki bir bakıma düşünceler üretiyormuş gibi gözüktüğü alanlara dönüştü. Ancak burada felsefeyi bir hayat sürecine döküp hayatı anlamlandırma mücadelesine dönüştürdüğümüz ölçüde aslında hepimizin gün içindeki kanaatlerimizin ötesinde düşünceler ve fikirlerle bir gelişim gösterebileceğimiz bir saha haline dönüşüyor. Ve benim de felsefeden anladığım şey
hayatı anlamlandırma mücadelesi gibi yorumlayabilirim. Bu hayatı anlamlandırma mücadelesi çoğumuz için zordur ve insanlar bununla pek uğraşmak istemez. Çünkü hayatın getirisi olan akışta akıp gitmek, yani su gibi akıp geçen zamanda ardı sıra geçen günlerin ardından düşünmemek ve sadece yaşamak kolay gelir. Ancak bu, hani böyle değişik bir alegori yaparak anlatayım. Bu belaya düştüğümüz zaman bu felsefe denen şeyle hayatı ve yaşadıklarımızı anlamlandırmaya ve bir yol çizmeye çalıştığımız müddetçe çeşitli kavramlar ve düşünceler elimizde kalacak ve bizim onları anlamlandırdığımızı göreceğiz. Ve bu anlamlardan en temeli olan mutluluk üstüne diyebilirim ki felsefe insanı mutlu etmez. Yani çok fazla düşünmek ruh sağlığımız için aslında iyi olmayan bir şey. Buna overthinking derler. Ama bu psikolojik anlamıyla overthinking. Ben burada felsefe anlamıyla konuşmak istiyorum. Belki de mutlu olmak için sadece yaşamamız gerekiyordur. Belki de çok fazla anlamlandırmaya çalışmaya gerek yoktur. Geçen Perşembe çektiğim videoda şikayet etmemek üstüne bir video çekmiştim. O videoda fazla düşünmeden yapmayı anlatmıştım ve işte mutluluk üstüne konuşmuştum. Belki de şikayet ettiğimiz ve durumundan memnun olmadığımız şeyler için kendimiz bir şeyler yapmaya kalkışmalıyız. İlk önce evimizin önünü temizlemekle başlamalıyız eğer dünyanın daha temiz bir yer olmasını istiyorsak. Ya da bir kap su, bir kap mama koyarak hayvan hakları savunucusu olmaya başlayabiliriz. İlk önce kendimizin bir adım atması lazım. Ve bunun için de ilk önce kavramları ve içeriğini ilk önce kendimizin doldurması lazım ki konuştuğumuz şeylerin arkasında durabilelim. Çünkü günlük hayatın getirişi sırasında ağzımızdan onlarca kelimeler dökülür. Ancak hangisi bizimdir? Hangisiyle kendimizi ifade edebiliriz, anlatabiliriz bunu bilemeyiz. İşte bu doğrultuda bazı şeyleri sorgulamamız gerekiyorken mutluluk üstüne de bazen sadece yaşamamız gerekir. Bu konuda en sevdiğim örnek ünlü psikiyatrist, psikanalist Freud'dan geliyor. Freud der ki felsefenin hiçbir zaman hayatımdan aldığım küçük zevklerin önüne geçmesine izin vermedim. Belki de felsefeyle yaşamak, yazmakla yaşamak arasındaki farkı bu aforizma bağlamında değerlendirebiliriz. Belki de ilk önce yaşamamız gerekiyor ve ilk önce en büyük duyguları yaşamamız gerekiyor. Hani birazcık da dini boyutta örnekler vermek gerekirse ilk önce gerçek birisine aşık olmanız lazım. Daha sonra ilahi aşka kavuşmanız lazım derler ya. İlk önce yaşamamız gerekiyor. İlk önce mutluluğun ne olduğu üstüne düşünmektense birazcık mutlu olmaya çalışmamıza gerekiyor belki de. Ve bu mutluluğu kendimizden uzaklaştırmamamız gerekiyor ki en iyi bilgisayarı, en iyi kamerayı, en iyi oyun konsolunu almaktansa arkadaşlarla iki sohbet etmenin, bir günü yakalamanın, iyi bir video çekmenin bir insanı hali mutlu edeceğini görmemiz gerekiyordur. Bu videoyu çekmek için uzun zamandır düşünüyordum ve en iyimi ortaya koyduğumu söyleyemem ama bir şey ortaya koymaya çalıştım. Umarım bu videoyu ve bundan sonra bu doğrultuda çekeceğim düşünce odaklı, felsefe odaklı ve teoloji odaklı videoları kabul edersiniz ve izlersiniz. Verimlilik üstüne de öğrenecek çok şeyimiz var. Ancak bu video ve yazdığım şeyler ve konuştuklarım hepsi ilk önce kendimle olan muhasebemdir. Ve bu muhasebeden eğer bir gelişme kat ediyorsam bu da paylaşmak istediğim şeydir. Felsefe bir yolculuktur ama yaşamın bir sonu vardır. Bu yüzden eğer hayat geride bıraktığımız anılar ve o anıları yaşadığımız anlarsa güzel hatırlayacağımız şeyler yapmalıyız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşünceye dek sağlıklı kalın, verimli olun.